dzulo ndimanena kuti jealous ndi ufiti. Anzanu akachita bwino kumayamikira, osanamizira fight against corruption kulimbana ndi anthu olemera. Aliyense akakhala ndi maganizo osiyana akumpanga blame kuti ndi wa corruption. What kind of person are you? Unalanda 22 million kwa George Jim. Amalawi tapanga ni cheki mavideo ya munthu amene anatchulako George Jim chifukwa munthu sunganene za deal ya masotero osatchulako Jim. But this fucking lawyer simungamve akukamba za George Jim. Ndi master wake anampasa 22 million. In addition, Frank Mbeda anali bwana wakamangira kuyambira 2017. This fucking lawyer amagwira ntchito ku Mbeda and company imene ndi company ya maloya ku Blantyre. Mwini wake ndi Frank Mbeda. Anamuchosa ntchito because he was useless. Sanawenepo mulandu komanso amayuza madragi. Ndimafuna ndikufunse na Malawi, maudani anthu awiri anayambira ku ntchito akutikhuza bwanji ngati dziko? Alex Kamangira anali kapolo wa Frank Mbeda. You can check even pa Facebook page profile yake anatsindika kunena kuti worked at Mbeda and company. Mwachidule munthu amene ndi zoba amakonda kachaso and even mankhwala ozunguza bongo. Poyamba anakwatira mkazi wakhalidwe, atapeza scholarship ku America through Mandela Fellowship anapereka mimba kwa housemate. Kenaka anapanga deal usandulule ndizi kuthandiza pamodzi ndi mwana. Patsogolo anataya chipangano, housemate amavutika kusowa sopo, mapeto ake anaulula, mkazi anakwiya ndi kuthesa banja. Potero Akamangira anamwatamika. Anthu achifundo anathamangira naye kuchipatala. Atachira nzake anamutenga ndi kumakhala naye kukanjedza fozi. Tsiku lina akuchokera ku ntchito anampeza atadzikoyeka ndi chingwe kuti adziphe. Amalawi, zimene ndikuna pano sinthabwala. Alex Kamangira anayeserapo attempted suicide okwana kawiri. Kuyambira nthawi imeneyi anabalalika. Panopa walandira 22 million kwa George Jim. Akasikoyamba kuti andire ziphuphu ku Malawi Congress 2024 amanyoza majaji. Just from nowhere analandira 37 million kwa advisor wa Chakwera ndi kumulangiza kuti asiye kulankhula. Tinamuona atakhala chete up to 60 September 2025. Lelonso walandira 22 million kwa George Jim. Zolankhula zake za uchitsiru kumangolimbana ndi anthu olemera. Usamweti wa Brady akuti ni corruption. Oyimba sagule nyumba asakwatire gazi zokongola akuti zeze sanapereke msonkho wa galimoto. Amalawi, kodi yeyu ngati Alex Kamangira anatonesapo msonkho umene anapereka kwa MRA? Thomu mpinga njira anatuka ku prison. President Chakwera anamukhululukira. This useless lawyer akunena kuti makhoti analakwitsa. Komatu Kamangira anathawa milandu ku Malawi. 2007 panali zigawenga ziwiri, Wilson Big Barnett komanso Mason Vieira Chizizira. Anapha munthu. Mason Chizizira anamugamula life in prison ndikunena pano ali kuzomba. Wina yunso anapeza golakwa 2018. Alex Kamangira as defense lawyer anapereka umboni wabodza mu court pofuna kuti Wilson Big Barnett atuluke ku prison. Ndiye pa malamulo section 105 of penal code amene akuti kupeka umboni wabodza pa court chilango chake ndi 7 years in prison. And moreover, this useless lawyer ananamaso musoni affidavit paragraph 9 and 13. Oda Malawi section 102 of penal code akuti bwanji pa nkhani ya pejani kunamiza khoti kuti chigawenga chituluke ndi 7 years in prison. Kamangira amanamiza anthu ndinathawa ku Malawi chifukwa majaji amafuna kundipha. Koma zona zake munthu ameneyu anathawira kunja
chifukwa maopa kumangidwa 14 years in prison. Ndetu kudabwa akulimbana ndi Prophet Bushiri chikhalirecho nayenso anathawa nyolo kumalawi akuti akumenyera ufulu fighting the poor on my foot. Akuluakulu pa nkhondo yolimbana ndi MCP mdziko muno mwezi kwacha 3 trillion anagulira mahewu. Munthawi imeneyi Kamangira analandira 37 million ndikuthawa. Ndikuna pano walandiranso 22 million kwa George Jim. Kodi ndalama imeneyi wadya ndi anthu osauka? Akupanga sonkhasonkha chikhalirecho watafuna kale 22 million. Pomaliza timafuna timuuze mawu ameneyo. Fighting corruption is not fighting the rich. Pamene Kamangira anali busy kunyenga housemaid, Precious na Madingo anali ku studio. Chifukwa zimene akupanga pa social media timaziona sokomidzi. Usakazingire maneba amemba message ndokhwima asataniki this and that. Pamene Kamangira amafuna kudzipha kukanyeza force Masu Karimu anatsegula K-Motors, Alfred Gangata Master Security, Tom Mpinganjira anatsegula banki. Ndelero anzake alemera akuti ayi that is corruption. Mbuyo mu amatuza kuti Justice Chikopa is corrupt. Inu mukudziwa Achikopa anasankhidwa ndi former president Bakili Muluzi, komatu Bingu Joyce Banda APM up to Chakwera sana mchose ntchito. This useless lawyer anaolonga ubongo ndi mankhwala ophera makoso timati tameki. Iwe anzako timasakidwa ndi mala Congress, nduna zinapereka ndalama kuti saka paliponse sitinaganize ngakhale tsiku limodzi kumwa mankhwala ophera makoso. Andiwewe chifukwa cha mkazi housemaid unanyenga weka, mimba unabereka weka, ndiye kutenga tameki kufuna kudzipha. That is stupidity. Ma president okwana 5 sana mpezere vuto Justice Chikopa. Iweyo unamaweka tameki kufuna kudzipha paliponse kumakukhalira maboza. Wewe wantu ndwanji kulowa mu khoti ndikumanama just because akufuna chigawenga chimene chinapha munthu chituka prison. So usanachose chitsotso chimene chili mudiso la nzako uchotse chako, chifukwa zimene achita mu khoti Justice of Appeal Ive Kamanga anatuza moveka bwino kuti wewe unanama mu khoti and section 105 komanso 102 of Penal Code ikunena moveka bwino kuti ukabwera kumayi kuno you have to be jailed 14 years in prison. Nkhani yofunikira ngati imeneyi sukukamba every day. Precious na Madingo zeze gwamba this one that one. I say mafupa konda ngati. Of course tikudziwa mdziko muno muli katangale, but you cannot blame people who are rich. Everybody who is rich is corrupt. That is according to your mentality. 2020 tinkanena kuti azijepetseni ndeta zijepetsa koma kuzijepetsa konso kusasanduke kufanana ndi kupusa. Munthu ameneyu amagwira ntchito ndi Frank Mbeta. Mbeta anali bwana wa Alex Kamangira kuyambira 2017. Ndiyero akubwera ndikumamenyana ndi Mbeta akuti a president tamuchoseni ntchito Frank Mbeta as attorney general. Amawena sakudziwa this guy was working with Mbeta, that is personal hatred. Ndende mafusa kodi ndizoona titenge personal hatred tiphatikize ndi dziko? Akuluakulu, history is the best teacher.